je gêne beaucoup. On se gêne tous, je crois. Ça, c'est... Eh ben, ça, c'est pas sympa, ça, d'abord. Ça, c'est pas sympa, hein. Regarde derrière, elle fume. Il a fait un petit nuage de fumée derrière. Ah mais ça doit pas lui faire du bien, il va y avoir des plein de retours. La culotte, ça commence à partir. Elle fume un petit peu bleu là. Ah, là il réfléchit là. Là il réfléchit à un truc là. Ouais mais t'as pas vu là qu'elle a fumé un petit peu bleu là? Juste en arrivant là. Allez vas-y, fais-nous ton pestacle. Il a quelque chose de ok. Ah il a même de reprendre les autres. Là il doit y avoir un putain de moteur dessous. Ouais. J'aimerais bien voir. C'est quoi là? C'est la de version.